Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasser, ANN or torfóttu aijja cónibar 2017 Februarir 25 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Human Rights Watch or torfóttu dorhás goijjé United Nations Human Rights Council ore Rohingyar mamalare hál goríballa ekkán notija faisala goríballa buli. Rohingya ókkolore modot goittó gilde jaáñs ennán wafes giyói Malaysiar mazé kamiyabir sáte. Jummu udda Kacmirot asé de Rohingya ókkolor hélaf awaz tuler ektorfá fosón goré de Hindu ókkole. Hál bon goré de yíanor mazé muúmikká Rohingyalla zaga zominor luksani asé. Ettefak gorér Borma loi de Bangladec loi eggúa komicon Bangladecót zaibálla. Rohingyar mamalare tijarot goróiya ókkol. Hóboror details. United Nations Human Rights Council or torfóttu Bormar mamalare hál gorí dibálla ekkán notija niyalai faisala goríballa buliyaré Human Rights Watch or torfóttu dorhás goijjé gelde háilla. Héçe sairgán corot diyé de Bormalla. Ek lombor corot óilde United Nations Human Rights Council or torfóttu Bormalla zibá niki nomainda asé, híbar date ore muúmikká arek bosór baráiballa. Dui lomboror mazé Arkanor mazé ziín niki insaniyotor hélaf jurum ókkol ór híninore rukiyaré ar mamala, Arkanor mamalare takid goríballa dec bidecor somazottu eggúa komicon banai Arkanor bútore dheferáiballa. Tin lomboror mazé Arkanor mazé militariye ziín niki zulum ókkol gorér híninore rukiyaré dec bidecor modot ókkol Arkanor mazé gólte dibálla, ar bidecor midiya ókkol Arkanor mazé gólte dibálla, Bormar mazé zibá niki ammíyo song upoidde kanun sairgúa asé de híbare báñgi felaibálla buliyaré ítara dorhás goijjé. Sair lomboror mazé United Nation loi de Bormar hókumot loi miliyaré insaniyotor mamalare muúmikká baráibálla buliyaré hoiyé. Februari 3 tarikor mazé Malaysiattú malsamana boriyaré Bormar de Bangladecor Rohingya ókkolore modot goittó giyé de jaáñs ennán gelde háilla wafes Malaysiar mazé kamiyabir sáte foóñiccé goi. Jaáñs yíanor de ar jaáñs yíanor goriyaré giyé de manúic ítarare estekbal goríballa buliyaré Malaysiar Prime Minister Najib Razak edda Malaysiar military senior general nize bade zaiyaré hítarare estekbal goijjé. Ar Bormar de Bangladecor mazé hítara ziín niki sóiyi hálot ókkol deikké ar mamala ókkol fúinne, ininor babote solla mocora goijjé de ennán zana giyé. Bormattú military edda border guard fulicor zulumore bordac gorí nofariyaré India foóñiccé de Rohingya ókkolor hélaf Indiar mazé ektorfiya fosón goré de Hindu party ókkole hítarare siyasot mazé estemal goríyaré awaz ókkol tuler. Hé ektorfiya fosón goré de Hindu party ókkole hoódde, Jummu Kacmiror mazé dóri Musolman refugee ókkolore zaga dedde óite gele Indiar mazé muúmikká adamabazi ókkol óit fare buli hoiyaré ítara awaz tuillé. Lekin Jummu Kacmirot asé de pablik ókkole Rohingya ókkolore bála talukot goré ar beci issá Rohingya ókkol UN or card loiya. Remmé Bil edda Borgozi Bilor mazé asé de hál yíanore Feramfurottú eggúa manúic zibár nam niki nam zanonor baade yó nam dóri hoitó nosair. Híba loi de Kuekkerumur loi miliyaré hál bañdá cúru goijjé gelde buidbare lotiyaré. Hál yían bañdánor zoriya Borgozi Bilor mazé kanuni zaga edda ar hál zobin umbari zaga ókkol muúmikká luksán óibo de híndilla acá asé. Aró híndilla Remmé Bilor mazé bicí kanuni zaga ókkol ar híndilla hál zobin ókkol guda ókkoló luksán óibo de híndilla acá asé de ennán faijja maincé hoór. Remmé Bil edda Borgozi Bilore Oktoboror 9 tarikor baade border guard fulic edda militariye toba goijjíl de híndilla diyan fara. Yar der bosór age Kuekkerumur edda areggúa maincór loiyaré miliyaré hál ennán bon goríballa kucíc goijjé, lekin farar murubbi ókkole hókumotor hañsé dorhás goijjé ar hál yían no bañdé. Ehónor thaimor mazé endilla farar mazé mosiyot aiyér de thaimot dó farar zimmadar ókkole nizam mari táikke de ennán farar murubbi ókkole zanaiyé. Bormar president U Htin Kyaw ye U Min Soe re zimma di banaiyé dé commission híba Mongdo, Butidong, Rettedong or mazé kessú zaga ókkolor mazé zaiyaré Rohingya ókkolottu hálot ókkol fusár goijjíl. Ar fara híninor mazé ziín niki Rohingya ókkol loon no fa, ziín niki ar Rohingya ókkol Bangladec giyói, hítarar loiyó zaiyaré sual juab goríballa buliyaré Bangladec loidda Bormar hókumot loiyaré ettefak uggúa gorér. Ar Bangladecót foóñiccé dé Rohingya ókkolore duniyairé zindila riport ókkol, sóiyi riport ókkol dil, híndila ódode kessú bec kom noó fengori Bormáttu zaibo dé commission híbaré yó ódode sóiyi riport dongan zoruri. Decítte Rohingya awaz hísabe Aung San Suu Kyi ye leikké dé Rohingyar mamalaré tijarot goróyar toskararé kúlasa gorí buzáibo Janab Ansari. Decítte Rohingya awaz hísabe Aung San Suu Kyi ye leikké dé Rohingyar mamala loi tijarot goróya hoi toskara gorá zar. Noiya hókumotottí samna gorá foredde mamala ókkolor bútore fáisala gorón bicí muckil edde bekkúnottú bara bicí cák óiye dé Arakanor Rohingyar mamala ziyán lamba thikibálla saádde Dai Rakhain fura koum no. Tijarot gorédde takotwar dai de yián ekkafor Boduwar deilor bazarot aiccé dé Rakhain koumottí Ko Thun Naing Soe ye gella hailla beinna zahér goijjé buli bloga Aung San Suu Kyi ye leikké. Rohingyar mamala ói badeloti bicí icca Rakhain ókkol dukkót fori tijarotor tonkis fitta hóraf ói Rengunor ikká fottí din zargói dé dahá zar. Militari takotwar ókkole Rakhain ektorfa fosón hudunore estemal gorí fura Rakhainore sibedde Musolman ókkolore naforot gorá di Rakhainor gujja mari der buli Ko Thun Naing Soe ye guccár sáte hoiyé buli hoiyó leikké. Bekanuni gór ókkol bainto no dibálla edde bekanuni baindá asé dé gór duar mosjid madrasa ókkol bángi féla foribó, ziín ain kanun mozin gorá foribó, íinor wokto uggúa foijjonto pabondi loi hókum niyalai, hókum mozin anjam di za foribó, hókum no manile kanun mozin karwai gorá zaibó buli Arakan elakar hefazot edde címar babote wozir Bomuji Thinglinge gelle bosór Septemboror 20 tarikót elan goijjé. Íin hoi Oktoboror 9 tarikór din Mongdor mamala cúru óiye, mamala óibar fúañti fúañti elaka saf goríbar karwai hoi 4000 loti gór fura de félaiyé. Hosúri sára decóitta boóut zon mari félaiyé, miyala fuain ókkolore dai dai bolatkar goijjé ar lakór uore maincóre dukkór zindigi guzara goríbolla besahara banai félaiyé. 2012 ektorfa hamla dilla Oktoboror 9 tarikót óiye dé íbato militari takotwaror daiyor monsuba banai karwai goijjé, ziyán ítarar osol tijarot óiye. Arakanot ocánti óile besahara bicí óibo, ei woktot dec bidecor boóut emdad ókkol foóñsibo. Ocánti dahái hefazot baçái di baade Bangladecot nicár dabai ókkol honó oñsá sára asanir sáte foóñsai di faribó dé yiáno leikké. 2012 ttú cúru gorí aijjó fán címar wozirore bodoli goijjé dé nái. U Thein Sein hókumotor woktottí ehónor hókumotor ek durot wozir ókkolore ek zagattí ek zagat bodoli félaiyé dé asé, lekin íbare aijjó no lare. Zibare militari takotwar ókkole zimma diyé dé wozir ekzon hísafe wojjut asé. Besahara ókkololla emdad de dé, emdadi boóut miliyon tiañ takotwar ókkolor ere foóñsai di fare ar Bangladec loi ziín tijarot gore íinor hissá yó tokka tokka amodoni gorí di fare dé yiáno leikké. Zibá bodolibó bodolók, hásti íba no bodolibó. Jeneral Min Aung Hlaingor mufatolla bicí biccác zai fare dé yián mozin Arakanot bekkúnottú bera takotwaror hásiyot hásil asé. Rohingyar mamala militari takotwarolla bicí amodonir tijarot boinné. Rakhain ókkolore Musolman naforoti dabai habai Arakanore ocánti gorí rakíle toi ítarar amodoni lamba thikibó dé. Elaka saf karwai baade ehón MVC mamala cúru goijjé. Yián baade wagaira wagaira. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nalla beca beci gorí. Assalamu alaikum.